Hapang Tiprasa kami amchai rogo abo khaikya hinui sabaya bolaibaya neta eba montri rok phiaba samung busuk jora tui khaijak tong kubukhe cheri naikhe nukjagai phaikya thangnai bisi thamromoi ompio kaisa total government hospital tangjakmani o samung busuk jora tui kahamke tangjak tong omono naina bagai amchaini lukurok thangai naimani samungse payakhu phia tabukni simise pilarok kak sawoi tongbai kha naina di sini omangkliwo kaisa kok khamai do among kha ompi aspatal sini borok ni oro kaisa garibi khahe chungo kasamni pai katal kaisa khlok nahi samani omai kha chungo sungto saimiya momai khaya chung bikra borok tai pahani to ase rakpesen somonde saimiya do oro naidi chung tabono khat chung tini ano kaisa sakatini oro ompi o hospital kaisa sakawo chung thangi nelene busu jora ti sajak khati saje abo chung nai phimasi tabo khailu khaika oro je manager tongo chini ubuskango nai dinro nuknai ro ani debra bkhak bongkha oro ompi oro hospital ni kaisa contract bo manager den kha abo ang semi ase oro nai bhabla chung english sok kaisa dam ngano kaisa royal star rok chung asamiya sok sani dam kaisa 300 400 500 আমার তো কোনো পাবলিক আর বড় কন্ট্রাক্ট খাকে গেট বড় খাই বড় সামুতাং শুধু আর সামুতাংনাই বড় আমরা স্টাফ কয়জন আছে মিস্ত্রি আমরা যে এখানে কাজ করে ইনকে বড় সাবো 21 22 জন আমার তো বড় চক না ওই নংলাই ইনকে চুনু খার যে সামু বুসু নর বনাই নাই দি নর আমনেরা আর নাই নখাই মালে তিনি কোনো সামু বড় ইয়া খসানি সে সামু চেয়া খসি কারজা Puncak semuka, hanya bang angkiri je nono angkoi musuh manusia. Sung bisa ni pore tamung nai, kodon pore tamung nai. Sok bang si orang bewahar kai kangke, borok so amu haya, borok ni taibu orang anje wang sumani, borok ni orang taibu 2 number samutong, orang je mani rok 2 number kajak, sung i rok kemahin kenawe, awa ani mau kol bai thamanu ya, simi rok kemahin kenawe, awa angkini nuk kai ang orang kuno pati ni. Kuno motha bekere tai jeng sipen bekere sipen ni tai motha tai BJP ora ang kuno khaya ang khe chunu ora ang jenu phaikha tai no na ang pelai na hamja kha ora na indro amne rong nai phedi jino sa agong nai phedi buskango nai phedi no nung nai omo to no nai di omo nai di no amne song nai di amne aya ai nam ne kan nai di sini je press media songai di amo borok bomo ha bebar khaito borok amnara koi bosor se ne koi maso se ne je কাজ করছে কাজ চলতেছে যে কাজ চলতেছে তো অনেক দিন হয়েছে তো আমরা প্রথম থেকে আমরা এটাই ইউজ করতেছি borok নাইতে ও মাকে ইউজ খাইও তাইবো 2 নাম্বার সামু খাইমান আমনে songai nei di bus kamu nai di nai di amne song bus kamu nai ang dala sakha jodi আমার কোনো রাজনীতি কক সাইয়া আংকে কোনো আর পার্টি নেব কক সাইয়া আং তিনি যে নুকমানি বনস কক সাবো নমাই দামনে শোনাই নাইদি নাইদি মহারকি গাছং বাহেং